Mbote, beto ke na kulutisa ve ntangu. Ya kele sabala na suka, ngonda ya 10, kilumbu ya 10, 2020. Nkembo na Mfumu. Bangonenu ke na kuvukana, ntete beto kota na kanda. Kanda ke vanda kima mosi ya mbote mingi, bubu yayi yina Nzambi ke fungula meso ya nge samu nge tala. E kutalila diambu ya yandi kutalana kaka na mantwala ya nge. Mpe mu vanda kwa kusambila na kulosaka meso na mabanza ya mumbikudi yina vandaka kaka na munu. Mpe mu talaka mpangi bakala Branham kuzonza na dilongi, mutindu mu vandaka na Mose, mu ke vwandila mpe na nge. Kilumbu ya 11, ngonda ya 9, mvula 60. Yandi zonzaka na kilumbu ya 11 ya ngonda ya septembre 60. Pene-pene na ngunga ya 3 kima salamaka. Mpe na mantwala ya munu vwanda ya kutelama yina ya mazulu. Mpe yina ya mazulu zonzaka: na bilumbu 7 nge ke vwandila mutindu ya vwandaka na Mose. To mutindu vwandaka Mose, to kima ya kutalila Mose. Mpe yandi zonzaka mpe na nzila ya 6 te na 8. Mpe yandi zonzaka ti mu zonzilaka dikanda ya munu mpe bampangi ya munu ya luzolo, ti mu talaka yina ya mazulu. Yandi zonzaka mutindu muntu mpe mbazi na nge ke baka kisika, to nge ke telemina, kasi kima yina ke ya kukangama na mutindu ya Mose. Mpe mu zaba ti ya ke na bisi mingi yina ti bizizi ya ke kukwenda, mpe ba ke na mutindu ya bampeve ya kuzonzila mingi. Mpe ba ke na kuzonzila yandi yayi ke mbazi ya insi yayi, ya nkaka yayi ke mbazi ya insi yayi. Yandi yayi muntu ya ntete muntu nataka nsangu na insi yayi, yandi yayi ke ya kulutila nene tina mpangi ya nkaka yina kuna. Mpe ya nkaka yayi ke ya kuzwa nzayikisu kulutila mpangi ya nkaka yina. Mpe ya nkaka yayi ni yandi ke na kulandila mpangi ya bakala Branham mpe mu waka bamambu mingi. Mpe nyonso na kati ya bawu babwaka na kati na masumu mpe kubuka musiku. Mpe ba me kwendila ntama na diambu. Kasi beto kele na nsangu yina munati nsangu yayi me filisa beto. Mpe yina ya mazulu kwisaka mpe zonzilaka mpangi ya bakala Branham mutindu muntu, yandi ke kutelama kaka na mutindu Mose. Mpe beno bambukila moyo ti nsangu yina vandaka mutindu mu vandaka na Mose, mutindu mosi mu ke vanda na nge. Beno baka yawu na mutindu ba me kuzonzila yawu. Nani na vanda kuzonza, wapi muntu yina Nzambi zola vanda na yandi? Mutindu yandi vandaka na Mose. Mpe na nzila ya 7 yandi zonzaka na suka yayi, na kulongila yawu zonzilaka Mose, mpe muntu zola landa yandi. Mpe disonokwa na mutindu ya kubelama na yawu yina me kutalila na suka yayi. Ke na kutalila Mose mpe Yoshua. Mpe na nzila 8 yandi me kuzonza. Ya me kuma bamvula 2 mu talaka Biblia kukulumuka mpe kukuma na kisika yina munu mu vwandaka. Mpe diboko kukatuka na mazulu kwisaka mpe fungulaka ya na bipapala. Na kufungulaka bipapala ya, ya kumaka na Yoshua kapu ya 1, nzila ya 8. Mpe na kukwendila malembe mu tala mutindu ya kukotila na kati na mbelomunu ya mambu. Mpe mu zaba ti mu talaka mambu mpangi ya bakala Branham sonikaka na Biblia na pene-pene ya disonokwa yina kuna. Na kutalila nzila ya 8, kasi mu ke kusukisa dibanza ya munu kaka kuna na kisika yina. Beto kukwendila kaka mbala mosi na kati ya bande. Mambu me kuzingila, mu ke na kukangama kaka na yawu ve. Ti mu zola kufilisa beno, kupesa beno diambu yina ke ya kusonama na kati na, yina ke na kati na bande. Kaka mutindu yandi zonzilaka yawu. Bubu yayi, dilongi beto ke kuwa mbasi ya ke vwanda mutwadisi mosi. Na yawu, nani na ke mutwadisi ya nge? Nani na kele na kutwadisaka beto? Mpe wapi kisika ke mutwadisi ya Nzambi bubu yayi? Na wapi kisika ke na nata beto bubu yayi? Na dibanza yayi mu zola nata, dibanza yayi balongaka. Kilumbu ya 29 ngonda ya 3, 53. Israela na dibundu kitini ya tanu. Mpangi bakala Branham me zonza na nzila ya 74. Nzambi bandilaka mbandu ya mona. Yandi bandilaka na Yoshua na kuvwanda mutwadisi, yandi mpe na Caleb. Na ntangu yayi beno simba ti dibundu me kubwa. Pema ntete fioti kuna. Mpe beto ke na kuwa bantangu nyonso ti dibundu ni yandi ke na kutwadisa kenta dikwela. Kansi muna tinsangu me zonza, beno simba ti mutindu dibundu me kubwa. Kima me kufwandaka na kati na dibundu bantangu nyonso, kansi ba bakuswaka yawu ve. Makabu ya mpeve. Bisalu ya mpeve. Yawu ke na kuzangula na ntangu yayi dibundu, mpe na ke na kutambusa yawu. Nzila 75. Nkembo. Mpe na nzila 76, yandi me zonza: Ntangu nyonso ti dituti ya tiya vwandi tambula, bawu bavwandi kutambula na yawu. Vwandi kutelama na zulu ya musampa. Kaka mutindu ntama mingi ve. Na kuzonzila kaka, bambazi ke na kukwisa samu na bayina ke vwandaka na onge ya yandi, samu na kukengila bawu, mpe ba ke na kuvwandila kuna. Nkembo na Mfumu, beno kuwa yayi. Vwandi vwanda na zulu ya misampa, mpe ya vwandi vwandilaka na bawu. Nkembo na Mfumu. Dituti yango ya tiya, mpe mpangi bakala Branham mpe me kuzonza diaka. Kana ya vwandaka ngunga ya 2 ya mpimpa, to ngunga ya 2 na nima ya midi, ya vwandaka na difunda ya bankelelo vwanda kubulama mbala mosi. Konso mwana ya Israël vwanda kufutika musampa yandi, vwandi katula bisimunu, vwandi kanga bima nyonso, mpe vwanda kulandila dituti ya tiya. Oh, ya ke vwanda kima mosi ya mbote mingi bubu yayi. Bawu yina landaka dituti ya tiya. Mpe na ntangu dituti ya tiya vwanda kusikama, bayina tungaka kima ya ngolo, dibundu ya kuzimbana. Nkembo na Mfumu. Ya ke kima mosi ya mbote, beto tangeno diaka yawu. Na ntangu nyonso dituti ya tiya vwanda kutambula, bawu bavwandi kutambula na yawu. Kana ya kangamaka na zulu ya musampa to mwanza to inzo ya bawu, kana ya telemaka na ngunga ya 2 ya mpimpa, na ngunga ya 2 ya manima ya midi, ya vwandaka na difunda ya bankelelo vwanda kuwakana kaka mbala mosi. Konso Israël vwandi kukanga mwanza yandi, kukatula bisimunu, kukangila bima nyonso, mpe kulandila dituti ya tiya. Kansi lumingu, kutala ve wapi ngunga ya ke vwanda. Kana kwa ngunga ya 10 ya suka, ngunga ya 10 ya mpimpa, ngunga ya 2 na manima ya midi, na kati-kati ya mpimpa, landa kaka dituti ya tiya. Awa ya kele bangononi kele na kuvukana. Landa kukatukila mpangi bakala Joseph Branham. Bayina kele ya kuvukana. Wapi mayangi samu na kento ya kento, na ntangu beto ke na kuvukana, beto mpe na kuwa Tata kuzonzela beto na nzila yandi kubikaka samu na kilumbu ya bubu yayi. Nzambi ya nene ya kuvwanda bisika nyonso, na kuzonzelaka kento yandi dikwela mbala mosi. Na Allemagne, na Suisse, to kuna na Afrika, to bisika nyonso na inza. Mpe na kuzonzelaka beto ti beto kele kisika ya kuvwandila ya moyo, ya Nzambi ya moyo. Beto kele bana yandi ya bakala mpe ya kento ya kubonga mbote. Mutindu beto me kuma bantu ya ngo yina, bakala Branham me zonza. Kristu me filisa munu na kutunga babantu, na kunata bawu na tela ya Yesu Kristu, samu ti ba kuma kisika ya yandi, ya mpeve ya yandi ya mvwandulu, mikubiki na ya lulendo, na diambu ya yandi, na diambu ya yandi. Beno me tala, kutunga bantu na kukumisa bawu na kisika yina. Ya ke ve na kutunga kimvuka mosi to na kusala dibundu mosi ya inza ya nene, kansi na kutunga babantu mpe na kukumisa bawu babana ya kento mpe ya bakala ya Nzambi. Mpangi bakala Joseph me landila na nzila ya nkumunu ya ntete. Yandi ponaka beto mpe ya me pesa beto nzaikusu na yina yandi me kufilisa na kutwadisa beto na kilumbu ya masukina yayi, samu na kuzonzela beto wapi mutindu beto lenda kuma kivwandulu ya mpeve ya yandi, samu beto kuma babantu ke zwa bunzambi ya Nzambi. Zola kudumuka mpe kuboka na mvingu ya beto nyonso. Beto ke na kuzinga na ntadisi ya Nzambi, na kudiaka konso lumbu mani ya mona yina bumbamaka. Tata me filisaka na ntangu nyonso kaka mutwadisi na kutwadisa bana ya yandi. Yandi filisaka mbazi mutwadisi Mose, sa na kutwadisa bantu. Ntama mingi ba vandi kulandila ditutu ya tiya yina vandi twadisa Mose nyonso vandaka mbote. Yandi kumisaka bawu te na mwelo ya insi ya nsilulu. Mpe yandi filisaka mutwadisi ya yandi, Yoshua. Inki yandi zonzilaka na bantu? Beno vwanda pene pene na manima ya nzasa. Samu ti beno me lutilaka ntete nzila yayi ve na nzonzola kaka, beno kangama na diambu. Na diambu ya yandi, yandi zonzilaka beto ti yandi ke vutuka mpe kwiza kuzayikusa beto mutindu ya kusala ye, yandi salaka yawu na ntangu yandi vwandaka na mwana ya yandi Yesu. Mpe yandi vwandaka na mambu mingi ya kuzonzila beto. Mpe mpangi bakala Branham me kuzonza: Mu ke ntete na mambu mingi ya kuzonzila beno, kasi beno lenda yamba yawu ntete ve. Kasi na ntangu yandi na mpeve ya makedika ke kukwisa, yawu ke kutwadisa beno na makedika nyonso. Yandi ke kuzonza na ndambu ya yandi mosi ve, kasi yandi ke zonzila beno nyonso yina beno kuwaka. Yandi ke kuzonzila beno mambu ke kwisa. Samu ti yandi yina ke kukembila munu. Yandi ke kubaka yina ke ya munu, mpe ke kuzonzila beno yawu. Nyonso Tata ke na yawu ke ya munu. Ni na yawu mu ke na kuzonza ti yandi ke kubaka yina ya munu, mpe yandi ke kutubila beno yawu. Mpe mpangi bakala Joseph ke na kulandila ti yandi sililaka ti yandi ke filisa mpeve ya makedika, mpeve ya yandi ya longo, samu na kutwadisa beto, mpe na kusunika beto. Yandi ke zonzila kukatuka ndambu ya yandi mosi ve. Kasi nyonso yandi ke kuwakaka mbala mosi kukatuka na Tata, yandi ke kuzonzila yawu na kento ya dikwela. Na kuzonzila kaka, yandi ke vwanda yandi yina ke kuzayikuswa mambu. Nzambi me zwa kaka bantangu nyonso mutwadisi yina ke talisaka yandi na ntoto yayi na kati ya konso bambangi. Mutwadisi ke na mayele ya mambu, wa mutindu ya kubandila to wapi kima ya kusalila. Yandi ke na kufilisa mutwadisi, kasi beno me lunga kundima mutwadisi yina. Beno lunga kundimina yandi, mpe kukwenda na nzila yina yandi me kuzonza. Bakala Branham me zonza: Beno tala, yandi ke bumba beno kintwadi. Mpe kana kwandi beto bika mpeve ya longo kubumba beto nyonso kintwadi, beto ke kuvwandila mosi. Kana beno bika ve ti Satana nata beno na nzila ya yimbi, ke vwanda ntima mosi, dibanza mosi, kiwisi mosi, na nzila ya mpeve mosi, mpeve ya longo, mutwadisi ya Nzambi na kutwadisa beto na kati ya konso makedika. Wapi mutindu beto lenda vwanda na dibanza mosi, na kiwisa mosi, mpe mpeve mosi, kana kwandi beto yamba ve mfumu yina Nzambi kubikaka? Nzambi ke na milongi mingi, milakisi mingi, bantumwa, Efeso kapu 4 nzila 11. Basadi ya Nzambi ya kufuluka na mpeve ya longo, yina me zwa mbokolo ya Nzambi samu na kutwadisa bantu na ndambu ya Yesu Kristu. Mpe mfumu yina Nzambi ponaka samu na bubu yayi. Tii, mpangi bakala Branham me zonza, tii beto ke kukuma na kintwadi ya kiminu, na luzabu ya Mwana ya Nzambi, na ntela ya muntu ya kubonga, na kitezo ya bumuntu ya Yesu Kristu. Efeso 4 nzila 13. Mpangi Joseph na kulandila: Beto lenda vwanda ya kuvukana ve kana kwandi beto vukanene na nsi ya ndinga ya Nzambi samu na kilumbu ya beto. Mutwadisi yina Nzambi me filisa samu na kutalisa yandi. Yina yandi me kupona kuzonzila na nzila, mpe kulakisa beto bima nyonso. Mbazi munati nsangu ya yandi yina sililaka kufilisa beto samu na kubokila kento ya yandi ya dikwela, yina ke kutelama kilumbu mosi awa na zulu ya ntoto. Beno tala, yayi mwana ya meme ya Nzambi. Beno bika ti beto vukaneno na ngunga mosi ya manima midi kutala ngunga ya Jeffersonville. Kuwa mpeve ya longo kuzonzila beto na nzila mutwadisi yina sililaka samu na kilumbu ya beto, mpe kunatina beto nsangu, mutwadisi mosi. Ya 14 ya ngonda 10, 62 na kokila, mpangi ya bakala Joseph Branham. Tonoko ya kutanga ntete-ntete dilongi ya kele Yoane kapu 16 nzila ya 13. Malako kapu a 16, nzila 15 te 18. Santu Yoane ya 1, nzila ya 1. Santu Yoane 16, nzila 7 te na 15. Mavanga Matumwa kapu a 2, nzila 38. Efeso kapu a 4, nzila 30. Efeso kapu ya 4, nzila 11 te 13. Ebeleo kapu ya 4, nzila 12. Ya 2 ya Petelo kapu a 1, nzila 21. Ya 2 ya Mose kapu a 13, 21. Na yau, mbangululu na Branham Tabernacle, mutindu beno ke na kutala na branham.org, ke na kutala na bizizi. Yau ke pesa bina beno mbala mosi kana kwani beno lenda. Français, espagnol, portugais, italien, norvégien, roumain na russe. Site ya Sierra Vista ya ke vwanda kuna na bandinga ya nkaka ke kupesamina. Kuna nge lenda kuwa dilongi ntwadisi mosi, mingu na ngunga 1 ya manima midi kutala ngunga ya Jeffersonville. Sika nyonso nge kele na kuzungidila inza. Kana ngunga 10 ya suka, ngunga ya 2 ya manima midi, to 10 ya mpimpa, to na minuit. Kwizeno kintwadi mpe beto vukana na diambu yayi. Nzambi sema beno, mpe shalom.